Ingdeng phli anniversary celebration of MYS. Mate ingdeng phli kechok Central Government, State Government pen lapen ke song throk kachesong asong pen laso lamdon chetokdet pen angdeng kechok ningkan phli an nangle helo. Laso ningkan phli kechok laso katalon, laso katalon along ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei KNLF mate ilitum song throk pen laso keseng asong Keraf pu laso keseng laso amei phulo. Ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei, alangli ke ingtonte pin. Ilitum ingsamjin pen ke Central Government, State Government pen tame ilitum aphan kachingki ardi nangpipedetji. Lasi hili kaman pen chesong nangji. Lalo pulote ilitum Central Government, State Government pen ta kachingki ilitum aphan ardi nangpipo pu pen hu KNV ahut pen lo neli kachini ateng ke. KNV ahut pen ta alanglisi chairman lapen ke SDC amahang thekdet pen alangli ke Constituency Committee ta amei phulo, aphi ke KNV ta amei phulo. Lapen ke alangli ingtonte pin pen chesong bom vangbom. Hili ke ot kachesong pensi ilitum kechun nangji pu pen political power come from barrel of the gun. Hili amu chesong pen, hili pen chesong pensi rat ajakong pechun unji pu pen alangli kachesong, ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei apinpo ilitum along nang dak Bijili akehai lapen ke laso amei along nangchetongdun. Chu kedamtang ningkan 40 sose Karbi Anglong lapen Dima Hasao lapen West Karbi Anglong arat atum Hemprek kehang ingtonte pin pen kachesong, Hemprek longvek nangji, Bharat kachari along along ketok dak Article 244A implement vek nangji. Lapen ke BJP NDA government atum ta alam cha West Karbi Anglong MP election ahut L K Advani Kheroni Chariali along kevang kapangdak pen chenglok, Dokmoka along MP election ahut Rajnath Singh, National BJP amaiphu, alangli lamchak lahai kapachunji aphan alangli pherere pin pen lapen anparta nanglitum song throk atum lamdon kachetok ingsamjin alamdon, Memorandum of Settlement chunvek nangji, pachunvek nangji pu hem kangthir along, Parliament along, Prime Minister, Home Minister, Defence Minister, Minister kedo-an lapen MP kedo-an angno alangli kaningje dak hai abangphu ilitum kachinghon-ai Amarsing Tisso MP akehai, lapen ke ilitum along nangchetongdun MLA Bidya Sing Engleng akehai, lapen anparta ilitum along nangchetongdun dak Songmijik Ingti Kathar, alangli tame pherere pin pen Bodo Accord kapachundun pen chenglok, NDB atum along kacherapdun pen chenglok, alangli non Karbi Accord PDC ke chairman, ilitum kachinghon-ai Songmijik Ingti Kathar akehai pen chenglok nangchetongdun, pen abangphu do, Thong Teron akehai, Konchunbang KNLF, lapen ke Ron Rongpi akehai, PDC ke Mensing Kramsa akehai, lapen anta Mensing Tokbi akehai, KPLT, lapen UPLA, a chairman pen chenglok, secretary Longki Bey akehai pen chenglok, dais along kedo MAC Hetsing Rongphar akehai, Longsing Tokbi akehai pen chenglok, dak pini Chetong Rapsar, Talon Rapsar, khei apinpo kedo-an, nangtum dak khei apinpo hongselo, songjapo songjapi, nangtum jongjung aphan le hele kaman ke-ot kali, police army pen kachesong kali, nangtum mane ke laso kachesong along police military pen areng keso ahu keso pen chenglok, phatek kejang pen chenglok, laso pirthe pen kachi-o nang kachekak nang, arnam keplang atum pen an dolo, sining angsong kele atum dolo. Sita nangtum kachesong ke, je Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat atum aning kehang, political rights, development, lapen ke ilitum ladak council ajakong pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council ajakong pen chenglok, ilitum ansose ladak Karbi Anglong, West Karbi Anglong ajakong kapangdang nangji pen laso kachesong abangphu bangphi atum angselo. Lasi pini neliphan laso ingdengpi along nangtum aphan laso, neliphan laso avarsai nangpi apot nangtum dak kedo-an songjapo songjapi atum aphan lapen ke dak angsong kedo abangphutin atum aphan neli ning ingthir-et pen, ning klarsap pen nangtum aphan pini onepin lapen lakha onepin kachoro lapen kardom pajirlo, kadokave aphanta. Pini